Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia qo na Viti FM, 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai na vuku ni noda porokaramu oqo ni sivi na walu ena 5 na miniti, na noda aua oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Takitaki lekaleka ga ni bera ni da qai veinanumi tiko yani, da download taka rawa na noda app qo ni Vodafone Play. Me vaka ni se tiko na, tiko sara i ra na kena isau ena gauna oqo, ka se tiko ga na iliuliu ni lewe ni vanua era sa tekivu goleva tiko yani na app qo. O keimami, o yau mada ena dua na gauna sa oti, au dau sara yaloyalo ga mai na Netflix. Ia qo, au sa digitaka na Vodafone Play me vaka ni oqo e buli ga mai me baleti keda sara ga na lewe ni vanua e Viti. Na veiqito eso, da raica tiko na veidinadinati eratou sa vakayacora oti, me baleta tiko na veiqito, ka na qito me baleti iratou na timi ni Drua. Ena yabaki mai oqo, sa na rawa ni saravi ga ena Vodafone Play. Vanua cava ga o na toka kina, na nomu talevoni veikauyaki ga, ena rawa ni nomu TV tu, na vanua ga o dabe toka kina, ke o mani dabe tu na iteitei, sa karua sara ga ni o dabe toka, o dabe toka ga mai vale, mo qai sara qito tiko. Sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece tale ga na itokani ni sema tiko mai oqori ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, sa qai sema wale tiko ga mai na gauna oqo na itokani ga ni veiqaravi qo, Mark Rasekaseka, au na veitomani tiko yani vei keda me yacova na 12, vakakina veikidavaki tale tu ga vei kemuni tale ga na wekaqu o ni sema toka mai oqo ena veibogi ena vatavata ni Facebook, ena vuku ni live vakayacori tiko ena bogi nikua. Ena noda itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na app qo ni Vodafone Play, mo download taka rawa ena gauna oqo. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia, dou sa nanumi tale tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dou vata tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vakakina vei kemuni tale ga na dou vata toka mai qori ena Facebook page. Vakabibi tu ga qori vei Peni Uciwai kei Gasau Rasalosi ena nomuni sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka oqo. Voqa ni Tamana Tonu, Ilawalawa na Leba, Bui Awa Yalo Mai na Sau. Na italanoa la ni noqu daulomani. Ui. E, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dou vata tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Melissa Tunidau, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, vakakina vei Peni Uciwai, ena nomuni sema toka mai qori mai Vanuatu ena bogi edaidai, sa vinaka vakalevu sir. Gasau, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Becky D, ni bula vinaka. Isa, naita, naita sa naita ga, e? Isa, vakarorogo tu mai qori mai Natabua mai Lautoka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina vei Melissa, i vinaka vakalevu tau, me nanumi ga yani kina, so se qo na vakayacori toka qori mai Naisa ni Selman, e Vatuseki Yasawa, e, dou bula vinaka. Paula Ravunikau, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ei, Rasalosi Gasau, so, o iko ga o yali tiko, levu tiko na musoko. Di Toga, ni bula vinaka. Tomasi Tokece, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. M Tagiveitaua, Tagiveitaua, mata qo mai Levu kai Gau. Isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Dou bula vinaka na wekaqu mai Gau, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou, kemudou na kai vuravura levu, e. Melissa Tunidau. Taukei, ko sega tiko ni rogoca. On sara tu ga yani qo. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori vei Asenaca Dikoila, ni bula vinaka, Baca Drua, dou bula vinaka. Turaga, isa, me kena ni me ga yani kina qori vei kemudou na vakarorogo tiko ga mai qori. Lepanoni, Pacific Harbour, na vuvale, na Vuki kei na Colata na vanua e Nukubolu, Cakaudrove. Sa loma tale tu yani. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ira kece na Midland Squad qori ga mai Tagitagi. Sa bula vinaka Torika Rokobau, bula vinaka. Adi Kuila Tirau, ni bula vinaka mai Lautoka. Isa, Peni Uciwai, makare sese tu mai na Viti FM, Port Vila, Vanuatu. Na FM e kamica qai kati. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Ei, Ku Sireli, dou bula vinaka mai Melbourne, mai Australia. Isa, nomuni daulomani o Mili na Borisi. Isa, dua ga na soso qo na vakayacori toka qori, sa vakanuinui vinaka tale tu yani. Ei, Tai Bob, bula vinaka, bula vinaka. Me kena ni me ga yani kina vei Rikotu, Rikuto, Rikuto Kitafuji, o vakarau lesu tale tiko i Japani. Oi, ei, vinaka vakalevu Kitafuji. Sala Vurakavonu, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua, e. Vakakina vei Amelia Tuitai, dou bula vinaka mai Pika Serne, me nanumi tu ga yani kina qori o Philip Frolo Tuni, lako vakacakacaka tiko i Melevani. Dou lesu ga qori o Simeli Bekanimoli, e Sita Lewis, isa, vinaka vakalevu kai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Kaisa e Sikau, bula vinaka mai Honiara, Solomon Islands. Ti. Marisia Lewe Leca, ni bula vinaka tau mai Lomaloma, Seaqaqa, Macuata. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani tau, e. Sani Tubamasi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vakarorogo tiko ga mai qori mai Vunaniu, Serua, na Kuna Momo family, veinanumi ga mai vei Tine Aliti, dou bula vinaka. Bula Ulusiana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Anare Junior, nona siga ni sucu tiko nikua. E, nomudou sema tiko mai qori mai Lautoka. E, vakanuinui vinaka Junior, ena vuku ni nomu siga ni sucu. Vakakina vei Lodi Seru ni Siga, dou bula vinaka mai Karoko. Bula vinaka, bula vinaka. John Vakabua, dou bula vinaka mai Kaura, Kaura, New South Wales. Kei ratou na gone ni Viti. O Rova Labalaba, Roko Sovu, kei na birthday nei Tovata Kava. Se vinaka vakalevu. Amelia Tuitai, me nanumi ga kina Tevita Seru Raibe mai Navukailagi, Gau, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Ifereimi Apisai mai Naruku ni Bua, mai Namosi. Vei kemudrau ga na yadra bogi tiko ga qori Mohammed kei tamai, Ratu Kilioni, Harvey Beef Company, dou bula vinaka. Ei, Losalini Korolala, ni bula vinaka mai Korotasere, vakakina vei Mikael Wili, dou bula vinaka, bula vinaka taciqu. Isa, dede o ni qai on tale tu mai. Mai Varani qori, dou bula vinaka. Waqa e Tinai Bis, ni bula vinaka naita. Black Sand ga qoka. Ti! Laiakini Mats, bula vinaka mai Georgetown, North America, loloma tu ga yani noda, vakabibi ga vei ira kece na seafarer, e. Vakabibi ga vei ira kece na seafarer, e. Ei, Diva, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Nasia, Nika vata kei Kesa Vale ni Madrai Savusavu. Damalu Leweni, ni bula vinaka, mai Nareba, Cuvu Nadroga, Lia Qali Turaga, ni bula vinaka, mai Banaras Lautoka, Ruci Vulaono, Ase Qali Turaga, Den Koro, Jone Toge, Pani Tinasau, kei Ele Masi, e, dou bula vinaka. Melissa Tunidau, qai nanumi ga ni kina vei kemudou na soqosoqo na toga qori, e nei Sani Selman, o Vilisi Nai, Rogo, Vaseva Koroi, Miriama Vueti, kei Nana Salata, e. Apisalome Vocia, ni bula vinaka naita, vakanuinui vinaka tu yani Melissa Tunidau, isa. Nanumi vei ira kece na lewe ni Vuisiga Youth Club. Ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vakakina vei Vilisi Nai Rogo Tau, isa. Me qai nanumi ga ni vei iratou Lewa Bua, i Vatuseki, Yasawa, e. Vakabula tale tu vei tinai tamai Tubuna Farasiko, dou bula vinaka tau, baleta ga qori mai Tavua. Isa, dou bula vinaka tinai Pate, vakanuinui vinaka tale tu yani. Salaniata Talatoka, Balei Vanua Lala, me qai nanumi ga ni kina qori vuvale kece sara. Balei Vanua Lala kei na Vasue, Viti kei vanua tani. Veinanumi ga mai na Parataisi Vunitaki. Uu, a yawa. Vakabula tale tu ga vei Amelia Tuitai, ni bula vinaka, au guilecava dua na kai Vanua Levu keitou tiko vata qo, Ben Rokoua. E, sa vakanuinui vinaka tu yani vei Ben Rokoua ena bogi vinaka nikua. Selsi Naqica, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na kemudou na soqosoqo na tu ga qori, Miri Vilisi, Vaseva, Marica kei Sala, e, dou bula vinaka. Tasia Tadrau, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Elenoa Vasaqa vakayakavi tiko ga qori, i vale i Navua, veinanumi tiko ga yani qo Tasia, e, dou bula vinaka. Melissa Tunidau. Isa, mai Naisani Selemani. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, vinaka vakalevu na digitaka tiko na sala ni kakaburaki qo. E Diva, e Yadrabogi Daily Bread, e Savusavu. Nasia Nika kei Kesa, veinanumi tiko ga, veivotai Di kei Siko, e. Dou bula vinaka. Waisea Vakalevu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei Tubui Talei kei na watimuni o tinai qo ga o Waisea Vakalevu, e. Nemani Kubu, ni bula vinaka, ara na yadra, ara yadra mataqali. Me nanumi ga kina ira na boys ni Nausori, na Lawa Ra vei Mere, Samu, vakabibi ga vei Nemani, sema tiko ga mai Australia, mai vei Vunidrala Boy, dou bula vinaka. Arieta Ranadi, Late Nacolo, ni bula vinaka, Java House, Vatu Korosia, Navua kece. Tex Ratau, Timaleti, Maca Mudu, dou bula vinaka. Apisalome Vacia, ni bula vinaka, veinanumi tiko ga vei na ikaono ni maile qori, Tacirua, vei Mere, Vuli, Pisa kei Mala, vakabibi ga vei Lo Buna, vodo tiko ga yani qo i Waqa. Lai sara qito i Kadavu, vakanuinui vinaka tu yani. Simione Rokosivi, bula vinaka tau. Mai Karoko Tunuloa. Uu, kati. Tamai, Tinai Ratu Kilioni, ni bula vinaka, veinanumi ga vei iratou na gone ni Namosi mai Brisbane, vaka kina mai Sydney, vei Marino Andrew Turaga ni Buli, Mikea Esava, Ratu Pio Colaivalu, Vakatalesau ga tamana, ni bula vinaka. Tinai Las Colaivalu, isa, dou bula vinaka Tasia Tadrau. Xivi Michi Colavina na siti ni suka ga qori, veinanumi tiko ga yani qori i vale, na Korovou Mataso, ni bula vinaka. Lia Qali Turaga, ni bula vinaka. Qo ga o Kina Tina Sau, Jone Toge, Den, Ase Qali Turaga, Momo Wate, dou bula vinaka. Lou tu Tex, bula vinaka, bula vinaka taciqu. Dede qai lou rai tale mai. Isa, vei kemudou ga na Maku Brothers. E Kilioni, a dau soko, ni bula vinaka, veinanumi tiko ga yani vei iratou le tolu na cauravou gunu tiko ga qori, Samabula, Nemia, Sikeli kei Waisake, dou bula vinaka. Apisalome Vocia, nanumi iratou na under 21 ni timi ni Cevai. Vakabibi ga vei rau na manidia, Seilasa kei Malakai Tavu kei Maika Vunituraga, ni bula vinaka. Melissa Tunidau, i Naisani Selemani, au sa toro rawa tiko qori tau. Nanumi ga yani kina qori, votai ga vei Tovoi na sere tarava qori, vakabibi ga vei Maya. Cava tale toka ga i keri na noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Lo, noqu Rosi, sivi toka vei keda na 8 ena 20 na miniti. Ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai nice qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai qori. Na vakabibi vei kemuni sa vodo toka qori i waqa, ena igolegole ki delai ni yavu, se vei kemuni tale ga na sa vakavodo toka qori mai nomuni yanuyanu, mo ni sa gole mai vaka ki na koro turaga ena vuku ni kena mai namaki na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, ra vakacagicagi tale ga kina o ira na luveda. Kena qo me nomuni. Dua mai na ratou ni lolo na Somo kei Nasau. E kaci ga na tagi mauci, e? Ia vakabula tale tu yani qori vei Ioane mai Qereqere, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina ki Vuna, mai Taveuni, qo ga Western, dou bula vinaka. Wiliame Nasalu, dou bula vinaka mai Nawi, na yanuyanu o Nawi, Island Marina, mai Vanua Levu Savusavu, na Hidden Paradise, kerea wale tu ga dua na sere, baravi ni nau. Me votai ga vei iratou na yadra bogi. Vakakina vei Meli na yaca levu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi.